Bueno, ahí no se su bolso, pues me perra. Ey, perra. Mm. El palito. ¿Cuál palito? El palito. ¿Cuál? ¿Es la que tiene el muerto, sí o qué? Ah, sí. ¿Se acuerda, Juancho? Ah, sí, No. sí, todavía tiene sangre y todo. Ey, no, pero con esto no. Sí, hombre, loco malparida. Qué hijo de puta, man. Y todavía está todo feliz de ese muerto. ¿Quién, Juancho? Ese muerto no. Sí, píquela. Sí, así se fritan. Pues si se fritó, se piró chorizo. Sí. Así se fritan. No se fritan del todo, pero sí se fritan. Esos piros, ¿por qué les gusta? Porque me gusta frito, mijo. Así que le gusta a usted, que la mate en la A todos nos gusta el pipí. ¿Qué pasa? Más a... Una cosa es que me gusta el pipí, otra cosa es que a usted le gusta el pipí y no lo hace. Porque ese se come pipí por tres. Como de pipí por Juancho. Y Juancho ahí es que grabando. Ah. No grabes el culo. ¿Quién te está grabando a vos o me desunga? Pero que todo quedó, el audio quedó grabado. Ey, gasofa y candela, no, esto es igual. El perico de puta, pues, carica. No me mantiene. Yo te mantengo, hijo de puta. Pero entonces venga pues, yo no. Yo la aprendo. No. Ah, bueno, ¿usted lo va a aprender? Claro, video. No, pilla, yo la como esos palos. Video. No, espere, déjelos así. Es que video. Déjelos así. No, espere. Déjelos así. Ah, bueno, pues. No, pero es que así. Eso es lo mismo. No, mijo, échale. A ver, échale pues, échale. ¿Cuánto ya está grabando? Ya. Dale pues, échale. Y después como... Uy. Ah, hijo de... ¡Animal! Mira cómo se sube. Sí, de los Se va a retirar la carpa. No, eso no se frita. Ahora sí, podéis colocarle... Qué macho, mi hijo de puta. Mira. Es que huele a esa placa. Es que ya quema los dedos. No, Miguel. Pues que eso no tiene definición. Eso se ve ese fuego por allá. Muestre. ¡De inicio! Mire. Pero no se ve todavía. Pues ve. Así me le pone a piro una cosa encima. ¿Ya peló las papas? No, ha pelado la papa. Ay, gonorrea, no, voy a poner una solamente a ver si... No, ¡Flash! no se ve ni bollo. Ey, pero entonces va a ser el video tan largo. No, ya lo voy a cortar porque pues.